नमस्कार विद्यार्थी मित्रांनो, तुमचं आपल्या VS एज या यूट्यूब चॅनलमध्ये मनापासून स्वागत आहे। तर आज आपण घेऊन आलो आहोत स्टँडर्ड 8चा सायन्सचा चॅप्टर 4 करंट इलेक्ट्रिसिटी अँड मॅग्नेटिझम याचं एक्सरसाइज। तर आता याला आपण सुरुवात करूया। चला तर मग तर आता क्वेश्चन 1 आहे, राईट प्रॉपर वर्ड्स फ्रॉम द फॉलोइंग ग्रुप्स ऑफ वर्ड्स इन द ब्लँक्स अँड रीराईट द कंप्लीटेड सेंटेन्स। रिकाम्या जागी खालील शब्दसमूहातील योग्य शब्द लिहा। आता कंसात आपल्याला इकडे पर्याय दिलेले आहेत आणि खाली रिकाम्या जागा दिलेल्या आहेत, तर आता त्या आपल्याला फिलअप करायच्या आहेत। तर चला तर आपण बघूया। तर यातला क्वेश्चन ए आहे, water in the waterfall flows from higher level to the lower level because of gravitational attraction। तर याचा आन्सर आहे ग्रॅव्हिटेशनल अट्रॅक्शन। आता क्वेश्चन बी आहे, इन ॲन इलेक्ट्रिक सर्किट इलेक्ट्रॉन्स फ्लोज फ्रॉम अ पॉइंट ऑफ पोटेन्शियल टू द पॉइंट ऑफ डॅश पोटेन्शियल। तर याचं आन्सर आहे हायर पोटेन्शियल। Question C, the difference between the electrostatic potential of the positive end and the negative end of an electric cell is the dash of the cell। त्याचं आन्सर आहे potential difference of the cell। आता question D, 3 electric cells of potential difference 1.5 volt each have been connected as a battery। The potential difference of the battery will be dash volt। तर याचं आन्सर आहे 4.5 volt। आता क्वेश्चन ई, an electric current flowing in a wire creates dash around the wire। तर ह्याचं आन्सर आहे magnetism। क्वेश्चन 2, a battery is to be formed by joining 3 dry cells with connecting wires। show how you will connect the wires by drawing a diagram। तर आता आन्सरमध्ये आपण इथे डायग्राम काढलेली आहे, ती तुम्ही ड्रॉ करून घ्या। तर आता क्वेश्चन 3, इन ॲन इलेक्ट्रिक सर्किट अ बॅटरी अँड अ बल्ब हॅव बीन कनेक्टेड अँड द बॅटरी कन्सिस्ट ऑफ 2 cells ऑफ इक्वल पोटेन्शियल डिफरन्स। इफ द बल्ब इज नॉट ग्लोइंग देन विच टेस्ट विल यू परफॉर्म इन ऑर्डर टू फाइंड आउट द रिझन फॉर द बल्ब नॉट ग्लोइंग। एका विद्युत परिपथात एक बॅटरी व एक बल्ब जोडले असून बॅटरी 2 समान विभवांतराचे घट बसवले आहेत। जर बल्ब प्रकाशित होत नसेल तर ते कशामुळे, याचा शोध घेण्यासाठी कोणत्या तपासण्या कराल? तर याचं आन्सर आहे, इफ यू कॅन सी द फिलामेंट ऑफ द बल्ब चेक वेदर इट इज अ इंटॅक्ट ऑर ब्रोकन। चेक वेदर द सेल्स आर कनेक्टेड इन अ प्रॉपर मॅनर। तर इथे सर्किट डायग्राम सुद्धा दिलेली आहे। त्यानंतर खाली ऑर इन अ रॉंग वे इफ दे कनेक्टेड इन अ रॉंग वे as shown above the total potential difference will be 2 volt plus in bracket minus 2 volt is equal to 0 figures for references। then खाली मग फिगर सुद्धा आपल्याला दिलेली आहे। 4 क्वेश्चन आहे, इलेक्ट्रिक cells having potential difference 2 volt each have been connected in form of a battery। what will be the total potential difference of the battery in both cases। इथे 2 आपल्याला फिगर दिलेले आहेत। तर आता याचं आन्सर आता आपण बघूया। तर फर्स्ट फिगरमध्ये काय आहे, द 3 cells आर कनेक्टेड इन सिरीज सो दॅट टोटल पोटेन्शियल डिफरन्स इज इक्वल टू 2 volt प्लस 2 volt प्लस 2 volt इज इक्वल टू 6 volt। देन सेकंड फिगर, 4 cells आर कनेक्टेड इन सिरीज सो दॅट टोटल पोटेन्शियल डिफरन्स इज इक्वल टू 2 volt प्लस 2 volt प्लस 2 volt प्लस 2 volt इज इक्वल टू 8 volt। तर याचं आन्सर आहे 6 volt अँड 8 volt। क्वेश्चन 5, डिस्क्राइब द कन्स्ट्रक्शन वर्किंग अँड युजफुलनेस ऑफ ड्राय सेल विथ द हेल्प ऑफ डायग्राम। तर इथे आन्सरमध्ये आपण ड्राय सेलची फिगरसुद्धा इथे दिली आहे। तर आता याचं एक्सप्लेनेशन आपण आन्सरमध्ये बघूया। ड्राय सेल, टेक अ लीड ड्राय सेल अँड रिमूव्ह इट्स आउटर कोटिंग। इनसाइड यू विल फाइंड अ व्हाइटिश मेटल लेयर। दिस इज द झिंक मेटल लेयर। This is the negative terminal of the cell। Now carefully break open this layer। There is another layer inside and electrolyte is filled between these 2 layers। The electrolyte contains negatively charged and positively charged ions। These are carriers of electricity। The electrolyte is a wet pulp of zinc chloride ZnCl2 and ammonium chloride NH4Cl।
There is a graphite rod at the center of the cell. This is positive terminal of the cell. A paste of manganese dioxide MnO2 is filled outside the rod. Because of chemical reaction of all this chemical, electrical charge is produced on the two terminals, graphite rod and zinc layer, and an electric current flows in the circuit. Due to wet pulp used in this cell, the chemical reaction proceeds very slowly. Hence, a large electric current cannot be obtained from this compared to electric cells using liquid. The shelf life of dry cell is longer. Dry cells are very convenient to use, and this can be held in any direction with respect to ground and can be used in mobile instruments such as radio sets, wall clocks and torches. आता question 6. Describe the construction and working of an electric cell with the help of diagram. तर ह्याचं आन्सर आहे, फिगर शोज द कन्स्ट्रक्शन्स ऑफ ॲन इलेक्ट्रिक सेल अँड ऑल्सो द इलेक्ट्रिक सर्किट. द बेल कन्सिस्ट ऑफ ॲन इलेक्ट्रोमॅग्नेट, कॉन्टॅक्ट स्क्रू, आयर्न स्ट्रिप, मेटल स्ट्रायकर and metal gong. A coil of copper wire wound around an iron piece work as an electromagnet, and an iron strip along with a striker is fitted near it. A contact screw touches the strip. तर इथे डायग्राम सुद्धा दिली आहे, तीही तुम्ही व्यवस्थित ड्रॉ करून घ्या. The circuit is closed with the key. The current flows in the circuit when the screw is in contact with the iron strip. The current carrying coil becomes a magnet and attracts the iron strip towards it. As a result, the metal striker hits the metal gong, producing sound. At the same time, the screw loses the contact with the strip. The circuit is now incomplete. Hence, no current flows in the circuit. Therefore, the electromagnet loses its magnetism and the electric iron strip returns to its initial condition, making contact with the screw. As the circuit is now completed, the electromagnet attracts the iron strip and the striker strikes the gong, producing sound. The action repeats itself and the bell continues to ring till the circuit is broken by opening the key in the circuit. The working of the electric bell is thus based on the magnetic effect of electric current. तर अशा प्रकारे इथे आपण सगळे क्वेश्चन आणि आन्सर सॉल्व केले आहेत. जर तुम्हाला काही क्वेरीज असतील तर मला कमेंट बॉक्समध्ये नक्की कळवा. आणि असेच जर तुम्हाला व्हिडिओ जर आवडला असेल तर मग आपल्या चॅनलला लाईक, शेअर आणि सबस्क्राईब करायला विसरू नका. तोपर्यंत धन्यवाद.